Dzień dobry, cześć, witam wszystkich. To chyba były ostatnie podrygi zimy tej wiosny, więc chyba pora, żeby znowu trochę pojeździć nad morzem. Sprawdźmy zatem, jak tam wyglądają przed sezonem Mrzeżyno, Niechorze, Rewal czy inne miejscowości w tym rejonie wybrzeża. A żeby urozmaicić sobie tę dzisiejszą trasę, to wystartujemy sobie z Trzebiatowa. Po drodze poszukamy paru odcinków alternatywnych wobec R10 i zakończymy w Kamieniu Pomorskim. Zainteresowani? No to zapraszam na wycieczkę. W Trzebiatowie dotarcie do drogi rowerowej prowadzącej w kierunku morza nie powinno nastręczać szczególnych trudności. No chyba, że zagapicie się tak jak ja. Ze stacji kolejowej jedziemy w kierunku zachodnim, przejeżdżamy mostek na Redze i kierujemy się w stronę rynku. No i żeby dobrze zjechać z tego rynku, to powinniśmy skręcić w pierwszą w prawo, a nie tak jak ja, za rynkiem. Jak rzucicie okiem na mapę i na ślad GPS, to obraz sytuacji będzie dużo jaśniejszy niż moje opowieści o zakrętach. Tak czy tak powinniście trafić na rondo mrzeżyńskie z charakterystycznym budynkiem spożywczego dyskontu i stąd drogowskaz drogi wojewódzkiej pokazuje 10 km, a droga rowerowa wyniesie niewiele więcej, albowiem razem ze 109 podążamy razem tylko przez niewiele ponad 1 km do wsi Nowielice. W Nowielicach odbijamy od wojewódzkiej, żeby dojechać do Dyderki poprowadzonej śladem dawnej linii wąskotorowej z 1912 roku. Trasa poprowadzona starotorzem łagodnie pokonuje jedyne na naszej drodze wzniesienie pod Nowielicami i potem już lecimy przez płaskie jak stół rolnicze tereny i to w dodatku niemal przez 6 km jedną prostą. Niemal, albowiem w Robach na trasie starotorza zdążyła wyrosnąć jakaś posesja i takim finezyjnym zygzakiem musimy objechać kilka zabudowań, by za chwilę wrócić na długą prostą. Jest jak na marcowy poranek cieplutko. W dodatku wiatr jest dokładnie w plecy. Potem się będę martwił, czy nie za silny. Droga jest pusta i prosta, więc można bez problemu pocisnąć nieco mocniej. Ludowa mądrość powiada, że wszystko co dobre i tak dalej. I tak też jest w tym przypadku. Za wsią Roby nasza droga jak strzała kończy się i wjeżdżamy na miks szutru i płyt. Nigdy nie pamiętam, jak te takie ażurowe płyty się nazywają. Ogólnie w krajobrazie zdominowanym przez pustkowie jedynym wyróżniającym się elementem po drodze są ruiny dawnego mostku kolejki wąskotorowej. No i tak aż do opłotków w Mrzeżynach, więc gdy tylko nadarza się okazja, żeby zjechać na nieco bardziej kulturalną nawierzchnię, no to zjeżdżam w bok, nie bacząc na to, czy to będzie nieco, czy dużo dłuższy wariant. No ale tak naprawdę jakieś parę metrów więcej wychodzi. Teraz już bezsprzecznie widać, że jesteśmy w miejscowości nadmorskiej. Rzućmy jeszcze okiem na tę część, jakby to powiedzieć, niestety bardziej wielkomiejską i już zaraz jedziemy do ujścia Regi.
ciepło, słoneczko, ilość ludzi, powiedziałbym, że taka optymalna. Pomimo tego, że Mrzeżyno jest niewielką miejscowością, to nawet jakaś gastronomia jest czynna. Generalnie można powiedzieć, że idealne warunki pod taki przedsezonowy rower. Oznakowanie R10 pokazuje 15 km do Pogorzelicy, ale tym razem troszkę pokombinujemy i trochę pojedziemy dziesiątką, a trochę postaramy się znaleźć jakąś małą alternatywę wobec głównego szlaku. Na pierwszych 6 km nic nie wymyślimy nowego. Musimy jechać DDR-ką wzdłuż nadmorskiego bruku. Skręcamy w szuterek i pośród ładnych pagórków i sosenek musimy dotrzeć z powrotem do tego bruku, którym podjedziemy do takiego charakterystycznego miejsca ze zjazdem w prawo na punkt widokowy i R10 odbijającą kawałek wcześniej w lewo. No i właśnie, R10 droga bez wątpienia ma swoje zalety, ale po jednym czy drugim przejechaniu tych około 9 km w lesie, gdzie meandrując po nim, nie za wiele się dzieje, postanowiłem sprawdzić drogę wiodącą nad samym morzem. Tym bardziej, że gdzieś wypatrzyłem, że częściowo to będą płyty, te takie duże płyty, a nie shooter. No ale na razie jest bruk i tak trochę to igliwie na poboczu działa jak amortyzator, ale czasami igliwia brak. No i tak przez jakieś 3 km. No i po tych 3 km mamy już płyty. Czy droga jest bardziej urozmaicona? No może jakby sobie po drodze zrobić przerwę na spacer nad morze, no to tak. Ja walczyłem przez ten kwadrans z brukiem i zacząłem zerkać na czas, próbując oszacować, o ile mnie to spowolni. Może do samej Pogorzelicy jest trochę bliżej, ale za to jest wolniej. Jak macie amortyzację, to popróbujcie. Jak nie macie, to też popróbujcie, ale wtedy jakby co, to ja nie mówiłem, że jest fajnie. No dobra, ale mieliśmy tu coś porozmaicać i nawet niebieska strzałka z rowerkiem nam to tutaj sugeruje. No na pewno jest zdecydowanie mniej monotonnie, ścieżka nie jest jakaś mocno ukorzeniona, co powoduje, że prawie każdym rowerem możecie tu przejechać. Chyba w jednym miejscu musiałem zsiadać ze swojego sztywniaka. Piachu też niezbyt wiele, a może na wyciągnięcie ręki. I są też po drodze zejścia do niego. Znaki niebieskiego szlaku podpowiadają, żeby już skręcić w głąb lądu i ja się z tym jak najbardziej zgadzam.
dość już klimatycznych lasków i widoczków i teraz to bym sobie po czymś gładkim i takim szybkim pojeździł. Ruch jest bardzo mały, ale ponieważ nie pamiętam, czy przez Pogorzelicę przypadkiem nie wiedzie kostka zwana Polbrukiem, to żeby troszkę odzyskać czasu, bo mi te uroki nadmorskie od Mrzeżyna wraz z postojami zajęły prawie 1,5 godziny, to wybieram wariant z powrotem na R10, która to od stacji Pogorzelica wjedzie ładną, asfaltową drogą rowerową wzdłuż torów wąskotorówki, a przy okazji oferuje trochę widoków na jezioro Liwia Łuża. Niechorze zbiera siły na sezon letni, zarówno w dolnej części, jak i pod Latarnią, pustki. I szczerze mówiąc, to chyba w mniejszym Mrzeżynie widać było więcej oznak wiosennego ożywienia. No ale bardzo dobrze, nie wszystko wszędzie musi być przecież takie samo. Nie mam pojęcia, czy Latarnia jest czynna przez cały rok, ale jak tak zerkam na zegarek, to chociaż trochę podgoniłem, no to nie za bardzo mam czas na jakieś zwiedzanie. 16:55 mam pociąg z Kamienia Pomorskiego, a mój rower okazuje się być typem na tyle wygodnickim, że zażyczył sobie jechać tym konkretnie, albowiem jest to jedyny bezpośredni skład do Szczecina. A jeszcze rewali trzęsacz przydałoby się pstryknąć. Jak w ogóle powiedzieć na nakręcenie krótkiego kadru filmiku? W przypadku zdjęć mówi się przystanąć na foteczkę, przerwa na pstryknięcie i tak dalej. A w przypadku nakręcenia czegoś? Przystanek na widełko? No dobra, jesteśmy w Rewalu i tutaj, chociaż nie ma ruchu na nadmorskich promenadach, wypróbujmy, korzystając z okazji, alternatywny wobec R10 objazd, żeby sprawdzić, czy i jak da radę dojechać do Placu Wielorybów, tak jakbyśmy chcieli unikać tego zatłoczonego w sezonie odcinka R10, który wiedzie ulicami, a właściwie deptakami, Klifową i Warszawską. No i przez sporą część drogi mamy elegancką DDR-kę, a przez część, no niestety nie. Jak to bardzo często w Polsce bywa, trochę infrastruktury zbudowano, a trochę nie. Sam ten odcinek może nie jest jakoś szczególnie porywający, ale w miesiącach gorących, kiedy naprawdę można mieć dość przedzierania się nad samym morzem, jest to zawsze jakaś alternatywa. Nawet biorąc pod uwagę tę typowo uliczną końcówkę. Nieco pustawo, ale jakąś pizzę da radę zjeść. Z goferkami może być nieco trudniej, ale kiedy to nagrywam, to jest jeszcze końcówka marca, a w kwietniu już wszyscy będą się szykować na weekend okołoświąteczny, a po nim tuż zaraz będzie majówka. Także jak to oglądacie, to goferki ratujące bilans kaloryczny z pewnością są już dostępne. Natomiast do filmowania warunki są wprost idealne. I tak się zaczynam zastanawiać, czy wczesną wiosną przyszłego roku nie uruchomić jakiegoś większego projektu około nadmorskiego. Jakiś może większy przejazd z Velobaltiką, bez ludzi, ale w słonku? Muszę nad tym pomyśleć. Tyle pomysłów, a czas tak bardzo ograniczony. No właśnie, czas ograniczony. Lećmy już w kierunku Trzęsacza. Jeszcze tylko po drodze mały przystanek przy fotogenicznym napisie, który teraz znajduje się chyba w prawie każdej miejscowości i do Trzęsacza
mamy około 1 kilometra. Tutaj chyba nigdy nie jest tak naprawdę totalnie pusto, ale wystarczy chwilkę poczekać i już mamy czysty kadr. Parafrazując znane powiedzenie, trzęsacz nie zasypia nigdy. Chociaż bardziej w tym przypadku chodzi o sens zimowy. Szczątkowa ruina kościoła na brzegu Wydmy działa jak magnes i prawie zawsze przewijają się tu jacyś turyści, mniej lub bardziej zorganizowani. W drodze do Pobierowa mijamy jeszcze Pustkowo. Bardzo adekwatna nazwa o tej porze roku. No i chyba się zrobiła już taka godzina, że w Pobierowie odpuścimy sobie wycieczkę na plażę. Zostało gdzieś około godziny do pociągu i zaczynam się zastanawiać, na ile wertepy za Pobierowem mogą mnie spowolnić. Samo Pobierowo chyba szykuje się na typowego turystę plażowicza. Jedna z największych miejscowości na naszej drodze, a wydaje się być jedną z najbardziej pustych. Inna sprawa, że największe ożywienie panowało w tych raczej mniejszych, takich jak Trzęsacz czy Mrzeżyno. Droga leśna do Łukęcina całkiem spoko. Dało radę docisnąć trochę. Jak w samym Łukęcinie nie będę się za bardzo rozglądał na boki, to jest szansa, że zdążę na ten pociąg. Jest parę minut po 16, jak w Łukęcinie wskakuje na asfalt wzdłuż Wojewódzkiej. Zostało jakieś 14 km, więc zwiedzanie Dziwnówka sobie odłożymy na jakiś inny odcinek. I pozostaje mi tylko mieć nadzieję, że ten wiatr z głębi lądu, który zaraz za Trzebiatowem pozwalał na rozpędzenie się do niemal 40 km na godzinę po płaskim, na prostej do Mrzeżyna, że zelżał trochę i nie zastopuje mnie na ostatnich kilometrach. Bo zapas czasowy to mam taki, powiedziałbym, trochę mizerny. No i zaraz się okaże, czy da radę te nieco powyżej 20 km na godzinę utrzymać pod wiatr. Nie jest źle. Zaraz powinny być dinozaury. A od nich jest jakieś 5 km do stacji w Kamieniu Pomorskim, co by oznaczało, że mam jakieś 15 minut zapasu.
No dobra, to teraz jeszcze tylko jedna myśl w głowie mi się kołacze, żeby tylko nie guma na tych ostatnich metrach i będzie wszystko dobrze. No teraz to już nawet sobie spacerkiem dojdę przez te 10 minut. 16:40 docieram na peron, więc rzeczywiście udało się wykręcić ten zapasowy kwadrans, a pociągu nawet jeszcze nie ma. Dobra, to chyba starczy już tych emocji na dzisiaj. Skład na Szczecin przyjechał i odjechał punktualnie. Toczę się już bez użycia własnej siły w stronę domu. Tak więc, jeżeli dzisiejsza wycieczka przypadła Wam do gustu, to zostawcie proszę łapkę w górę. Zerknijcie także na ślad GPS. Jeżeli dotarliście do tego miejsca, a jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to teraz jest już jak najbardziej spokojna chwila na to, żeby to zrobić. A ja już żegnam się i do następnego razu.